Изеннер, Максим Васильевич. 27 мартта театр кӱнінде правительство сірерні аарластығ пічіктең таныхтады. А мындағ сыйых че сірер театрға нинҷе чыл пир салған ӱчӱн пирілді? Мин театрдаң 2002 чылдаң тоғынчам. 15 чыл тоғын полғам. Аннаңар, сағынчам, аннаңар пир салған пу благодарственное письмо. Но пастағызы нимес, 5 чыл пазынаң пиргеннер мының алнында грамотаны правительствоның. Вот пу ікінҷізі. А хайди полыпча артист поларға чаратхазар, пу театр тоғызында сірерні че ниме хайыңарны тартхан? Мин сағынмаам артисттеңер. Мин сағынмаам полицияда тоғынарға. Мының алнында школа тоос салған соонаң. Анаң піди киліс парғанда, медосмотр ирт полбаам. Анаң тузым уже ирт парзын. Хайди, кірерге пасха институттар уже тузы, хайди, июль полған уже. Анаң «Бегущая строкада» кӧрібіскем Асхыста, Эльза Михайловна Кокова набор полған, набор аның. Анаң иҷең тіпче: «Пар кил, ниме ибде одырзың?» Парып, басняны ӱгрет салғам. Килгем, чоохтас полғабыс. Ну, и театральный студиязар ал полғаннар мині. Анаң чарым чыл анда ӱгрен полғам, и хайди-да кӧңнім чатыбысхан культураға, ну, творчествоға. Вот анда, аннаң сығарып, мин уже театрда полып тоғынчам. А позыңар сірер хайдағзар? Мин тӧреем Таштып аймағында, Имҷек аалда. Ам анаң 96 чылда піс кӧс килгебіс Асхыссар, ам Луговой аалда чуртапчабыс. Минің иҷем, пабам анда чуртапчалар. А театрзар килгенде че пастағы роль сірернің хайдағ полған? Пастағызы піс театральный студия тоғынғабыс. Светлана Семёновна Чаптыкова, пу пістің алынҷа тоос салған студенттернің дипломный спектакль турғысхан Вампиловтың «Провинциальный анекдоттар», анаң пар, ниме чох полған, «История с метранпажем» адалған. Анда артист ағырысхан, алай хайди полған, и ол Светлана Семёновна Чаптыкова тіпче: «Че, Максим, мына сиге роль, ӱгрет сал аны, сценазар сығызың». Мин хорых парғам пастағызын. Анаң сценаға хаҷан сых килгем пастағызын, хатхырарым килібіскен. Вот. Пастағызы минің ӧӧн роль, пастағызы ӧӧн роль полған минің анда. Ну, пу кӱнге читіре че нинҷе ома чайап салдыңар? О, 15 чылға мин кӧп ойнап алғам. А пістің театрда андағ сидік тустар полған, хаҷан чииттер прай парыбысханнар, и наа театр, наа Петербургский академияның студиязы ам даа ӱгренген анда. Аннаңар піс Алиса Толмачевнаң хада піс ӧӧн рольны ойнапчабыс. И хайдағ даа полза рольлар піске ле пирҷеңнер. Чииттер чох полған, аннаңар піс кӧп ойнап алғабыс. Ам сағысха даа киріс полбассам, нинҷе ойнап алғам. Но пу чайаан омаларны алза че, хайзы сірерге иң не чағын, иң не аарлығ пілдірче, ам айлан килзе че нандыра? Айлан килзе нандыра прайзы, прай чайааннар. Олар минің чӱрегімнең сыхча. Сидік, пірее ӧӧн рольның, хайди даже рольлар. Сидік сыхчалар. Кӧп сағынарға кирек. Анаң пірее хайди-да ниик сых килчелер. Но прай чӱрегімнең сыхча, аннаңар ол прай миге аарлығ. Театр тоғызынаң пасха сірер ідӧк фильмнерде суурынчазар, пастағы опыт че хайдағ кинода полған? Пьесаның Алиса Кызласовтың, аның «Ада чирі» адалча. Аның палазы Нона Галецкая, минің ипчім ам. Вот, ол пастағызын суурынған Юра Курочкиннең хада пу «Ада чиріні». И пастағызын анда минің, хайди, таныс полған. Анда даа мин танысхам пу кинематографиянаңар. Но пу кӱнге читіре че нинҷе фильмде суурын салдар, «Ада чирі», анаң пу «Бестселлер» Курочканың ох, я? «Ада чирі» соонаң піске театрзар, хайди, сығдырып сыхханнар, тіпчелер, Мосфильмге кирек артисттер. И піс постарыбыс омазына карточкалығ андар ызы пиргебіс. И Геннадий Николаевич Чаптыков, Сергей Николаевич Доможаков, мин, пісті таллап алғаннар. И піс андар парып кастингке пас килгебіс Москвазар. Анда даа кастинг піс ирт полбаабыс. Анаң чайғызын піске сығдырыбысханнар и хығырыбысханнар піди эпизодический роль ойнап аларға. А фильм адалча «Орда». Вот, ікінҷізі, ол піс «Ордада» суурынғабыс. Аның соонаң Юра Курочка, Марина Кондаковтаң пасханнар «Майнагаштаңар». Анда маленький эпизод, кічіг эпизод меге пирілген. Мин пайды ойнаам анда. Анаң пу «Майнагаш» соонаң олар хығырысхан мині «Бестселлер» тіп адалча фильм. Минің кӧк машина полған анда, сарығ машина. Пу, вот, ол хайди, фильм анда, сурығда ол мин позым чӧрчем анда. Но ол сынында минің машинам. Вот, и сах аны ойнап, тіпчем, машинаның, наверное, хоостыра мині алып алғазар, я. Аның соонаң піс суурынғабыс пу Иван Мартынович Костяковтың сценарий, олар пасханнар. Кӱс-кӱзімге чоохтааннар, что піс андағ сценарий пас салғабыс, мындағ тайғада суурыныбыс. Аны часхызын Юра Курочка меге сығдырча, тіпче, син голливудский фильм кӧргезің ме? Ди Каприо хайда ойнапча, «Выживший». Чох, кӧрбеем. Пахлабыс, тіпче. Кӧрібіс. Кӧр полғам, хынығ сағынчам. Сценарий тӱп-тӱӱлдір. 5 кӱнге суурынысхабыс пу фильм. Но пу «Аңҷы» фильмні алза, иділ парған тоғысха чӧпсінчезер бе? Хайда ол суурылған, ол фильм? Ол фильм суурылған Ӱзбир тайғада, анда, пастағызын ла мин мындағ табырах-табырах суурынған. Аннаңар піс прай холғап постарыбысты алып алғабыс. Прай тимнеп салғабыс. И каскадёр чох, піди суға тӱскем мин позым пір дубльнең. Аның соонаң 23 мартта полған премьера пу картинаның. Пахлаам. Ам позым сағынчам, піди кӧр полза, пірее нимелерінде хайди мин ам вот тустан пасха ит піле чыхсам. Ну, хайдағ самокритика полған минің андағ нимес. Пу «Охотник». Соонаң Алексей Сагатаев, Антон Литвиненконың хада, ну, Алексей Сагатаев пас салған сценарий, «Серебряный крест» Акинның. Вот. Идӧк полған 25 числода премьера музейде. Вот. Хынығ фильм. Пу халғанҷызы фильм, хайзын мин суурынғам. Ам сағынчам моноспектакльлердегі. Ну, алғыс ползын, Максим Васильевич, пӱӱн пістерге киліп парғаныңар ӱчӱн, алғыстапчабыс сірерні мындағ чидіглернең, уламох кӧп полтырзыннар олар, анымҷохтар. Анымҷохтар.